Биэстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн квартира атыылаһарыгар ыччат министиэристибэтин субсидиятын ылыан сөп. Маннык көмө харчыны үһүс сылын биэрэллэр. Онуоха уочарат халыҥ, салгыы Георгий Сергеев. Аммаҕа олорор биэс оҕолоох Петровтар дьиэ кэргэн ыччат министиэристибэтин нөҥүө маннык социальнай төлөбүрүнэн туһанан Дьокуускайга квартира ылан Аммаҕа дьиэлэрин өрөмүөннээбиттэр. 2 105 000-ни булпут. Онтуйбутугар була ол материнскай капиталбыт иинэбэммит куоракка мөлүйүөнтэн тахалаах дьиэ булпут. Уопсайа онтон ордугар була бу бэйэбит эргэ дьиэни оҥостон эмиэ икки дьиэ кудук буоллубут. Уопсайа Аммаҕа биэһинтэн тахса ыал маннык төлөбүргэ тиксээри докумуонун хомуйан биэрбит. Ол эрэн бүгүҥҥү күҥҥэ иккитэ эрэ ылан олорор. Биһи улууспутугар элбэх оҕус киһи итинник дьиэлэнэр эбитэ буоллар диэн. Тоҕо диэтэххэ билигин ити уочаракка турар дьоннор арааһынай условияҕа олороллор. Сорохтор наһаа кыараҕастык олороллор, эргэ, хаарбах дьиэлэргэ олороллор. Сорохтор вообще куортамнаан олороллор, дьиэтэ суох ыаллар. Бу төрүөтүнэ халыҥ уочарат буолар. Саха сирин үрдүнэн уочаракка бүгүҥҥү күн туругунан 1139 киһи турар. Былырыын 66 киһи маннык программанан туһанна. Онтон быйыл уларыйыы киирэн бу субсидияны ылар кыахтаах киһи ахсаана 120-ҕэ тэҥнэһиэхтээх. Дьиэ кэргэн урут холобура атылаһар эбэтэр онно туттар эрэ буоллаҕына билигин ипотекаларын сабыахтарын сөп. Сыл аайы көмөнү ылыан баҕалаах дьиэ кэргэн элбээн иһэр. Сылга 200-түү докумуон киирэр. Маныаха бу докумуоҥҥа туох киирэрий? Бастатан туран дьиэ кэргэн олорор сиригэр ыччат салалтатыгар уочаракка туруохтаах, анал былааҥкаҕа сайабылыанньа суруйар уонна дьиэ кэргэн, оҕолор төрөөбүттэрин туһунан туоһу сурук. Георгий Сергеев, Иван Семенов, Михаил Устинов, Михаил Юмшанов, Амма, Дьокуускай.